Nakomenya matanga. Njuga aja mundo. Njuga. Tene me aja na isema ngati basa tiane. Inu. Ngati basa tiane. Nebeto minto ga kitako sirei kante. Akitika kurara tutaramanya gusema yari gusena kwitika akitika kurara bona musokoli umetendete motesa. Uko motesa mpaka alisi madam mwagwanza ngatu akolire gas no nyine rekara akolire ria goita. Negenteki ya konyori bintu byo gutumika aseduka na negenteki ya muno konyori duka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko nya chitaya chiwaya nebintu binde binge byo gutumika asistima nkoni yabale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable CCTV full moon floor lights extensions panel lights 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets na room heater chifa snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights, na solar floodlights. Banyore imeyumu chokisi opposite DTB Bank, angena Shell Petrol Station. Nepokuba kirisimi ase namba enotisano na ibire, enotisano nemo, inyesano niseto, enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Magoro benki ya umwanchu murigere rwegeta seni kya Ndizi TV nabwo obwansu bwo mugusingwe gena ritwere ori abere riterere kegima nanene kwa birgo kwego kya asoko bwatya emeroberio yegeta seni kya Ndizi TV nabwo obwansu bwo mugusi naboigo no kwegena kwa nebna no gendrete kwego kya naboigo kuba maiso achinga kie chiga to gendrete go chengera emeyega Yesu kuna boigo go kya gutambuka omwaka omoya o 2024 ngweno mwanchu murigere no gendrete kwego kya ande onsia sore nigore ritkoria ijuma tarike 29 cyumutinyi 12 omwaka we 2023 namanga gendrete gokorekana imeyense ya Kenya nene chinga kichiga cheminyiga anene chinga kitoroche n'abantu ngo bagendrete weso kya basamaria abayana boigo abarayi ngo bagendrete weso kya sechinsemo au asenchireyemo yogo sangana bali batabwati na barabuko bakonya na keria barego kerie asokubeka asechinda cyabo yaregirensemo yabona marogobe kerongo kwarigania SMS AMAYIA erionko manyebuna nara ya kuwatirana nabariki baito twabere to gosangereria aseri tkorigima korwase chinsinyo nago kwariganiria bunagendrete gokorekana asenchera ere yowekanu nyorabuna asensemo ya Facebook nabo gatonyaro wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube watonyaro wetra Ndizi TV News baigona boko ya somonsi ase website yeto wetra www.ndizitv.net ero togendere kumanya unago korekana ase chinsinyo emergency ya Kenya. Eritreane EVERLYNE OSERO keroto kubwatrana nere Petra nira Mokeira asense moyoko ene kyabuna chipicha neryo gicha wekeire asenchera yabenengo kwariganyo beko gusanga nainche wekomere ngumanya asenchera ere yubikiranu AMAYIA ENSA ngo tugoya chakabene korwase county ya Kisii agwase omusacho yomo aserieta weekly fosuku uyokageire kumukurura omwana w'emyaka 10 uyoboigo ore omwiwoye ubutwubokera chitariki emeronko 25 cyumutenyo yiga 12 umwaka yoyiga ase ensemo ya irinka tabaka imeye bunge ya South Mugrango county ya Kisii abagakubeko byara ubutwubokera rero n'abanyanyimbo nakobekwa asegeta seni cy'abanyanyimbo ya tabaka nege kore kegendrete
gugikirwa muno ase amateyo yabereye kumukia umumroyo na tena nigaberega gukora ebikore bitari byo kugokya ase babere bakugania boigo abana kurendwa chinga kichonsi umuriketonde mo Steven nigatwargarire roboti rwa senchera iyo bwagare. Tazila alikuja usiku akabisha mlango na nguvu na atake tumfungulie. Sasa tukamfungulia mtoto tu mdogo akasema ngati tumfungulie, akapiga ule mvulana wetu ni mdogo. Sasa akaniambia pita hapa twende, kapita tukaenda, akaenda kwa ile nyumba yetu yangu alikuwa anaishi, tukaenda akaenda akanifanyia vituko, alitarua paka suruali yangu. Oyo no mwana omwe munyaruka uyu asoroboti orotora biserie tari yaye omwana bwe miaka 11 we kirasi gya kabere uyu akorera buna nyara gutachirwa inse na isemo ke obotuko bogo kiere suku ya Christmas chitariki 50 omotienyi oyo usuku gachitaka muiguri umurango akamuira gisuna kianko yaye akamakorera amang'ana tingaina paka Nyamarambe ngaeresa abanyagitari bakalika bakamudumia bakamurigirira bagatebania kene bagatua mariogo tukairana koreng'ana ne chinkwana chiaba amate bange na abanyakenyoro nigo baereire buno mokagirwo yo monene Wycliffe Osuku Onuonga atwarire bikorwa ebibe bune biga sama tukamagega eng'ana ya ichaniri abanyakenyoro babu mwancha esa blockation ya Iringa etabia enjari ngengia because yakeracheta nande nabwatete mori umungino minto nera akanyekorera boigo ebikone bibibe omungino minto agatokanire ende nomoke motige tumwabere tugatiga nkubwata aro omwana oya nara omwana ino mbono nkomoira tolo pakatapaka chikurike statement nkubwata aro omwana oya omotianira kugukwana nkoguchinja because ngina matuka mange tari kobera ngina nere noboreri akora Nairobi agochochi cha mountains na ndoirana nekenyore keiga nekenyore kebwata amani mono lakini asinyika kichya yatokiro mwalifu tubukiro okora majabu mpaka yaga tusangirike ntamo iga igonche na kigire batanga ekenyore keti abantu bina abalifu bacho rubo ekenyore kenino kana kebe kinge ntu kwa sababu jikondigo tabanga omuntu okoro bwalifu ase family iye family yose yabeire nandi yagechiwe ekeombe gyokoraniro bomwanya bantu gya utu coalition nigo kyagikeiri boko ng'wenganeye bono na inche buna omonto utu nabona ryo chikotebanga abantu baito abana baito tigato barende egekogera ringana lya koregetega iga Iringa iga ringana libosoku omukage omonto akobwata omwana bwe miaka 10 omo na ndo tigete omong'ino oye rine ringana libe sana bono na ituna abana utu gatogotebanga tigato tuare obomwanya bantu onyendi yo monto iga abwato obomwanya bantu tare gokorera omwana ringana liga mokorete ringana libe ringana libosoku ligosali birenge libyo omwana obogima bwaye bwensi ena igwete bobe pina akurete kiagera osuku na amete sekenyoreke nenche na amenyete noni nchande na baranyore njera ambwate ena rere tokorera okonene litukeria tatinda letie na gwate stress yenene ekera achitaga chaka gotoramaga isiko atagite gotoita yani wana atagite mnanto chigo so ausento iro mwana nyagitari ngamotebia nyoko gonkora nkore igo gonkora sekene ngamotebia usuku kirakiri nande ngamotebia ukweli nauma onye yale ngobo limo ngikwamnyokera kuru echiro nande pakangaga woche gototurete ngototemina omwana okongachire omwana nande akaeresa usuku ikaro agakira kiribo magega yokobwatwa komukagirwa monene ase ekineke kebwatekaine neng'ana yogo tibonkwa kwa omwana omokasitesemo chiatabaka eng'anya tekobaka kobwatwa sobotuko bogokiera rero nase bono igarege segetaseni gia tabaka police station nakirikera bwatwa nogochigwa ase migambere kinene nomuroberi bwekina ase eng'aneye onyara kobaka ogochaka koripoteria Ndizi TV korwa ase ensemo ya Tabaka Ward egotoka ase bunge ya South Mogirange County ya Kisii erietariane Ndemo Steven.
right, ladies and gentlemen, mazee on 31st na wewe Peter kwenda huko Saitan. Mazee on 31st na 1st mazee tutakuwa hapa hivi ndani ya Camel Park Akukuden. I will be the house. Wewe nini bana, hii ni bangi gani hii? Tutakuwa hapa hivi na DJ Nelix pale, bring your children. Tutakuwa na Tommy Sifa will be in the house. All this zitakuwa ndani ya Ndizi TV. Kukudenja. Kukudenja. Huku wacha niweka kidogo. Wale wa Kisii wote wako ndani ya Kisii Counties, Nyamira, Nyanza. Kama nikipata tarehe 31 tutakuwa hapo kuanzia asubuhi mpaka tarehe 1 asubuhi mpaka jioni. Kwa hivyo entry ni free, yani kuingia watu wakuje bure. Kukura tutakula hapa, kukunywa tutakunywa hapa, kucheza tutacheza hapa, kuswim tutaswim hapa, muziki tutakula hapa, DJ Nelix atakuwa hapa. Bas, Embaramba atakuwa wapi? Hapa na Akukudenja na matoa pia. Na matoa. Tutakuwa hapa Embaramba ingiza Kukudenja ndani. Bas. Kabla hujamaliza. Kumbuka ni tarehe 31. Mpaka tarehe 1. Jioni. Kuja tuelekee mwapa. Kuja tujima. Wewe. Unaribu hiki tu bana. Wewe. Mwanche murieri togosaba kwabera somo chando imoke otoka kuri nengo kwarigani erio togenderere magega yo kurwara segeka kemetienyi ikomi ni gobono amate ya Veronica Bonareri oyore omurugi oye Dominic wayo kurwa sekenyorokia abomuroko eyo gotoka se wodi ya Bomariba imeyebunge ya Bonchari yabereke we Sokia na korera abarai na boigo abasamaria baya we Sokia na kubakonya aso kubasira wakana ebili ya nyagetari eyo ere wetani chiringi milioni ya EYEMO na yangu watkana nobotaka obore asengeyo asabata yona nigo baereirwe batabwati kendo muri kyoito dipo nasanya nekira nasayo na gutwarganirira roboti rwa senchera iyo wikirano Yamata ya mokuru asekenyoro kiabo moroko eywe gotoka ewodi yabo Mariba imeyebunge yabo Nchari nigeligetyo bakonyi maega yo musubati Veronica Bonareri kabo muruira sekegetambe enibo ya yakoera na bana baye gotigara aseme chando na onkuru kumili magodu iga asenke ne yane nande gombwa toba kongo banene nchini gondengi na kura abana baiga baitira matema makongo mono sana asengi njoye mamu mwabo gachitaka bukurwara urwarire ngakintambe bono muna arware no mwana uringo Mokeira iga bwate gachitaka rwara agasira iga gusira ngino kwite takiti na reso mwana yabekire ono gendere kurwara nyagitari yale Nairobi hospital mama abasote kurwara akarwara no aregesero agachaka uwa kurara tali kubuka wawe kirakire ntasara ile hana na tukamenya kitukamira Nairobi nyakenyata nyagitari no akali atatu mwabo abana watakana no komenya kuburuire asenka yo mugaka Dominic wayo abana baye nigo bagenderete gwetera makongu asokonyora chisemi aseskuru abana ba skuru bali form 4 aba mari form 4 bandu babiri bali form 3 aba mamba na uniform 1 higo bana ntubwati bakoni bonde bwansipi haskuru asabana aba mabu chaso burwaire nari nyagitari ntubwati none chibasa cyane abana babere bagwetere mechande mingi mbabwati ndagira bakuri mbabwati none school fees ni wabako babakwangaika bako gende school baweke school nande beira na gochanga basari gochanga singi njunde tayo ukubaligeri nganere tatu mwabo uri Dominic mamwaja wayo nigane rolinge kubaligeri na rolingo mwibulire kubaligeri bone chibasa chikabora na rogushurikira mukaye uyore Veronica Bonareri bana bana baweke school baira no uyore oringe form 3 bano chete form 4 chibasa chikabora kaira nanka eje EYEMO uyore ababari form baje baringe form 2 chete form 3 baweke school bairana asinginjo besa te yonde te yokubaka nire school emechando bakaba bagwetire emechande emenge ndagira te yo bakuri ENSA muno kulemerwa wechibesa asokurwali wa kumusubati Veronica
enkeywe nonya nokonyore ndagira ni goro muchando monene nonya te kumunande ngina kurogonde no kukumia nande gondo no mondo kama na senkejiga nonya no odu masto ko ni magwika te ndagira magwisa na turagira mbuyo nonya no kondesa mutora nya kondesa chibese chikonya abana base skuru njiyo odu mo boru businini iga abana bari no muchando monene nigo bari skuru na munde skuru chikugoruga bono ondite yora nya ko nebesa o chikubaire skuru ni gosinyire ekere chiskuru chiaberera ngeko igorwa yamateywe nigere nekerero gochese serikali wesokia na bari bagwatwa moyo bogokonya iri banyari gusira enkeyo mugaka Dominic anene aboroki wa warese skuru iri banyari chisemi bachikonyara gwekonya asamatukankyo igonsinye ga serikali timbarati lakini tu akorere to so bugambi tokonye ga kyeso gwanja kwao konya abana baiga bono babiri na bana chintakana bakonye ga kyeso gwanja kwao elinde eri mu skuru ko gurwanya ko banya ko rusiko bagende skuru amate yonsi abasamaria baya bali baranya go torera mabera ga kimotokonye egera abana babarwire nka bagende skuru nyasa na barunga bakurigia masomo na baro bache kuyekonya ankyo ana abantu ba skuru fees toranyare bakoraki toranyare kubaira no skuru ga serikali ngo twalire chasimule motokonye matokonera abana bambatete yake yabo ya masomo Yinkuripote ya Ndizi TV kurwase kenyero kyabo Moroko yogotoka eward yabo Mariba ebunge yabo Nchali leta ya Nendipon asanya Mia mwana umurikeito dipo na asanya se orobo tiororo ikirano tokotkana nayo ni otokana wekase kaunti ya Nyamira wase umuremyo yomo abeteka gusiria obugima bwaye nabande babere gutigirwa chingoma magerit koria Jumatano eikeyega ase tundubari yechaya mabundu yotoka se wodi yabo gichora mebunge ya West Mugrango ne magega ya barabogo tumwa negari eyego sombe chae ase factory ya Yanchore yontonya nabo kyabetege koreta obororo bonene ase abarimi nigabarimi abo babete bakomochia omontere babwegari yo asogo chiako imukie chae chinga kichabo tukokoirera egekoreki gokorekana kwene kiakorekyo no mokomanda we sub county ya Nyamira South Isaac Sang uyote babuna nonya naboni go montereba atemete gutamahiri gotori bugima bwaye kurende akabaka gusaganwa nabaremi korwase etundubari yo ya mabundu na korengana n'umunyakirogo ase factory ya Yanchore Thomas Nyandieka nigaine kiremuna nigo barabe bagotwara egekara n'ababwatanya ase factory yo aborit koria ankyo eriyo kogayana enganiyo Lituke lya Jumatano otwalenge tundubali igakuru mapema wansira saa 3 abantu basori kolete chae egali gacha gocha saa 2 oli musi na 45 ekaro ya jicha asenge njabali mikonya babere impatient egali ko yatere na se gotere na botambe babali makalina igoro kurusi chuni akakiro muntu gali kwirwanirira bonoro vasada ni montera bolire bagari gotige gali abarwa abali barwanirira chuni ryo kabagende era kaimoka nanda kaimukie gali akaimukine chinguru sana gakwimukine chinguru na yanyare kanete umusubati oyo egatoka soirio kogoro komase gali mugure inse ntoma tinga kiya mutuomete na abande babere amagore kare gali yachire guchibosia na tukonyora paka na baruga amagoro gakoreteki igabutogete astwa mukarani umuntu orusiri bukomya wane da gukonyera abana baye oikarani abekeru chikiro chine chiagarata nyanja amakarara lakini rene tali mangana. Dereva alijaribu kutorosha gari ambaye walikuwa wanafahamiwa na wakulima. Wale ambao walikuwa wamekasirika kwa sababu ya kila wakati huyu driver anashukiwa ya kwamba huwa anachelewa. Wale wakulima ambao walikuwa katika ile buying center, tunasema pole kwa familia ambayo waliadharika. Tunaomba ya kwamba watu wakae chini waelewane, si maneno ya vita, kwa sababu kama ingekuwa na ile ufahamisi ambaye walijaribu kufahamia huyo driver na ile gari, labda maafa kama hiyo ingetokea.
Wetania basae EVERLYNE kurwase wodi ya ibeno nigo babere bagosomiwa igoro yo gutumiki bwa computer igoro yo kugacha enibo nabo igo kwerenda kurwase amaroire yechingencho ao no murobere obete gokwariganiwa nense nikyombekya ajira mone byombe binde ebyo bigosirwa ne serikali ya county inse buraibwa yo mugavana Paul Simbarati kubwatirana no MCB wodi ya ibeno Steve Arika umuriketo Brighton Makori namange abamenyi be wodi yebino niko bagenderete kogokera omuruberi bwa ajil oyo nyara kokorekana asensemeyo asibono aborokiwa wetani EVERLYNE abari abasae amona abantu abanene kurwa sensemeyo asibanyora bawesomia amangana ao Asamalieta ni Ishmael Nyakoni nde manager ya ajiri program twatuni abasae bale over 1000 asamangana financial management amangana a youth fund waigotu abatraining amangana career guidance na mental health. Lilian Bochere nera niganyarire kagoteba iguru ugingana eyo program ya training y'abana abagenderete okonyera monerinde ryo bamanye ngakiba gutumia computer bamanye ngakibara atumie amangana internet ikiagera stock ogenda abuno tokonochi oigoni gamendiro kwana ari abanyarite bagosomia basae asensemeyo mental health kero kurigeria abana baito they are suffering mentally challenge neri ngumwana agosoma ogenda gusine college oira natabwati mirimo it has affected them nande kwanyara gose umwana yasakuru akuru enkere ntaka tabwati njira aragenda na school it also affects namangana financial literacy tutate kubayegeri ngakibara nyari gwetene ndayiburu yechibesa bakore biashara beteneneri so that banyaya ko bakurusi butaka buri burashinka amona faith naborokiwa banyarire bakosoma na gukwana obuya buri banyarire bakonyora asamasomo banyarire bakwegwa ase ensemo eyo nje no mwanafunzi ase chiri program tigante benga tinga achiri program yankonyera no mwanafunzi ibaga narenge ko bangali ndororo ntabuga tigenda ngokora inde idol ona yankonyire chinga kichane kongo chitumia asenjire yerengia. Thank the area ENSA and the entire government for bringing this program to us. We are grateful and thankful for it. MCB wodi ya ibeno Stewali kani ganyareka ukwanira igoro y'umuroberio oyo abana bose bali komera naso bwamo nagosomegwa ekibaranyore kironi na kibyo birakonywe kandi no gosomegwa samangana ye computer amangana mental health na kiregento igo kubageranga mbiyamono wetero mugabana wetu Simbarati so wanchanga skuru ya chil wocha ase wodi yebeno ase Nyabisabo Amombo na Nyamagwa secondary school kute management tinkora sakubatenga mbiyamono aso kwero kwino nagatwali baga abana baitu basomigwe ende banungu chokora tore January egera tubanga mangana graduation boigo alika kanyareka ukwanira obuya bwo muroberio yo nyaride go kwirwika asebinyoro asibona bangi banyarire bakokonyeka asokonyora maigerio ao ngasinyencho bantu barego ntebi ngato transport togende town tuchikobundise ruoro mangana ya computer nakuru iga bake town siringi 200 kogenda na 200 kwirana gachangaira somugabana nkamutetigende kigeje mashinani asikira konya bantabanga orocha abana abale EVERLYNE kero montonye ari kurube no kwakana 200 bake town na kwirana economy yari gosarikana kitoro cenga mbiya yechina likira ikere abayibori andorochi baka abayibori bande mbara bagosoma akorora ngombe ya chinsankego ocho soma mwana computer nandira na gochika igoro yo gochengera na gochaka mwaka wa 2024 yaliga ni mwaka na gochengera nchigete chikwaya chinyinge sana asigete kyanyanturogo tariki ya mogo chaka 2 nondo tagete gochagotero bwate gotera kanise ne yonsi dutegete ngen kanisa gete twensinto tocha totererie abantekera bachire tuchengere umwaka asobamo igo asebe no ward getikanya ntogo na abariganiri no mwamse munde bwensi bageni bali basutete gocha toche tuchakire umwaka ase ward yebino ngodi botirigeta seni kandi TV eridariane Brighton Makori
Biamono muriketo Brighton Mokeira se orobo tiururikiranu omo msebe wodi ya Kiogoro Walter Muchache ni gesokire na koenekia abuna chifom chech basarini gochirabe chigosoka etarike EYEMO yomutienyo mutangani omwaka ogocha asaruro kuborigo cha sabaibori wesokia sobonge na kweri kia irio konyora chi basari echo chirasire abana babo asokwegendereria nechisemi chabo ase cheskuru yani gaya kwana ase kenyorokia obwoyo yotoka se wodi ya Kiogoro chingakikira na somo yegabwa matanga yokomwenia omogaka James Machoge Akunga oyorengo morisi abwe kanisa ye Adventista ya Obwoyo muriketo Josephat Amisi noroboti urwaso bwagare nase ekenyero kyoboyo ekegotoka imeye ward ya Kiogoro abake amo n'abanene banyarako bagwikirana asomo yigabo komwenia James Machoge Akunga uyo nyareko ba omorisia ase kanisa y'Obwoyo ase myake menge yenyareko bagego eta abahiri amona basani abanyarako bagwikirana nigo bamotogenya gusira omorisia James Machoge Akunga koba oyo mobwa barayi abanyareko bakwerwa na kwene kiabu na abanyareko bagosira okogania ao ase kenyoreki ky'Obwoyo ande ndate ngana ko Machoge nyuma ase ngende Machoge na yaro manene oyo wakina na Machoge akamorera akamosibia aenda akamwara kigoriye kanisa ndio Machoge ile kasi yani Akunga ndugu ndero kunyapyuswa kwa ukieka yero mwana yo manene ezo kile Machoge na jama abo mababa abarai awigonigo banyarako bagwikirana somo yegoyo ngati yabo omo MCB ward ya Kiogoro Walter Muchache uyo nyarako baga komotogenya gusira James Machoge na komoteba buna omolisi onyaretako baga kwerwa na gusira chisemi ase ekenyorekyo kada no Machoge ko rwandire sublocation Machoge na rwanira obogima bwa bana ba Muchache Ekaro eduwane daktari akorte skuru obutaka boroborose Machoge na yarorenge ekomiti ekubanga omuchango wae egaratanya wale bisawubikego achiere KMTC amana abakabande mwakamoyinde mwaka ondara abakabanka igo nanche ko barakamano omo MC oyiboigo nigo anyarako baga gusira omuroberio oye o Walter Care asatebiri nigo nyareko bagosira emeroberio gwetera asokwena nebirogo nechiema echi chigenda tokoba chigosira emeyega anene meye ward eyo ya Kiogoro birogo bya ngando chino wabirango tumekabire yabire bikonye itenti wacha na chiko konya tine na ane free yakona gatabanga ki toko sabe tenti yo ngatwa tetwakana itenti ne birogo bya free otware omoyega rwenya graduation yo mwana abageni amapanga bunaya okonya ngabitende free ya Walter Care Walter Muchache boigoni gwanyarako bakobayinekeria abamenyi be ward ya Kiogoro buna obisi yaje buna omwaka gochaka nechikoba gikobwatoka chifom chichi basari echo chirachikoba chigo ikera abaiboli abo babwate okogane buna ekerenga giogosira chisemi ase ward yo kabere wiki yerebosio kwa na tole basari basari eria era konye abaiboli mmoja wala shilingi 100 shilingi 200 mwera wane siku so moche unatoka kwa tarehe moja goicho tole basari yakona kuonga kile siminga kinga ndiaria form ya form chikara bisiana unangeza kuchana na mwasogo chikora nsieke nsubiye yendeke yao abarai akurwase oboteneri bwekanise ya Adventista gati yabo abapasta abalisia nigo banyarako bagwikirana ase omoyegoyo bunekeorokererio kyobuya bwaye nyagusira James Machoge Akunga kuripotiri kataseni kia Ndizi TV kurwe kenyoro ky'Obwoyo ikigotoka ime ward ya Kiogoro constituency ya Nyaribari Chache county ya Kisii literane Josephat Amese
Miyamara Mokeira Josephat amisi ase oroboti ururikirano mnenjiremo yogosanga nabali batari kwenyara abagotu naboigo abarwaire nigo oyoboretie kirogo kyobo MCS ward ya Nyatieko Daniel Ngoto agenderetio murobere yobogosanga nabantabo anenase okoba esuku yomwako muya okwana chinga kiechyo Ngoto nigate abunekyo negetambukero kerekia asabolirie abarai bande kugendera wesokia nagokonya abantu bunabwe gati abali babakonyoro bokonye nigo batwara omugoko munene aseba kangambya bona nakuboya barayibande nabarabwo kugendera kubakonya muri Keto Mildred Mumanyi namake buna enchereye moyo korokia obwanchani nagokonya abagotu na abatali kwenyara nigo litkolia rero oyoboletie ekirogo kyobo MCA ase wodi Nyatieko Daniel Ngoto anyara kobaga gutalira ase ekenyoro kya Nyamboga nyate wodi Nyatieko ebunge ya Kitutu Chache South na korwa esuguku yo mwaka omuya uchase abagotu na abali abatali kwenyara yigona kunime sana konyoranga abagaga baitumbale nyumba bacandegete abangina batari kwenyara abande bagukorete nano konyora amacho kunywa nano konyora umuntu kubaligiriria banya konyora igo na kunwa itarike mitara ikanaranga umongera buno yogesale bono usaligeta maiso nabere bujamo tarire mutigere sukari neranyare kunywe cyago na mabere anywe cyaye buna abande asenga yomongera gesale mose nigo abeire omoko ase miaka 5 nekyogo ichania mu muroya nigo asaganwa bwangoiga na gutigirwa chingoma ase RICU enyagitali ya bosongo asaganeirie chibesa chire wetania chiribu emya EYEMO miaka inarwali no nani ini miaka 8 ngikoya ararwalire ikirikinya gitali abunguja kwa muri oba lakini kugwena nguye kwa mwizo ndikora rapi ndikora obora bubuka ngora mwizo ntinige chinti kuze nabone bwateme cyane yuko yakobera nyomba yuka ndagenda lendanye muntu nata yandaye muntu yandose kikende na bonko bali yamisana ndiya wona munarwalire tabwati nchirenda kubera nyomba asoke isiko anya tabwati ya mwana uracha mu rusi nyomba mubeke isiko nabakonyara iri nyomba ryo oyo manene nero wagetu umutwe nera nyagitari yari yakire chibesi chitakero 1130 naende komenta neche chama ryoko papa bona munatakeire njira teyo mongno yaranyore akonyo mumuro yore uri busumu bona mongno ni achandike toguchande kokube mono tutanyare gukwa nigo abanyakinyoro bamwakire Ngoto mbuya ase okorayo na kumusaba agendere gokonya yongo akero yo minto Daniel Ngoto ngambiya mono asokoreta abageni bachire ko rumongno yisiko ko yituga iga ka kikera nyare kane muntu ndora igwekerero kyo mongno akonye muriro nyagitari amokonya romonyene ensemo yendagira nensemo yakifeta yechibesa onyaro konya bangina baito abaga baito asikonyo bomira asigura ndoje na barara chitora chingiya kubwatika banyero konya watare moja nande gasi kwanya rero ko litkulia rero onyare ko kugendera kokora igo yokera lituko na nabara baito bali bonsi bari tayari gokonya banyagutubwatise bali bonsi barwarete ilitunyara gokonya ntu asintu Daniel Ngoto yenero mwesimi wochire gaiya karibu lyoka manyana obumugaka uyugi maruru no agagoya ase chinga kiechio nigo Ngoto boigo abolirie abarai bonsi kubwaterana elio gokonya abantu abagotu na bali batali kwenyara mugaba no ito twageze oire chikura chige sano chordu nabantu mweshimiwa simbarati abarai bande no embali twali ko ligekero na barabyo bwa MCA batakire ko ligeria abantu bwatende cyane emechi menga abantu bo bacandegete lakini injira yo nyoro umuntu kubakonya uso konya nkoyo igo nali gusaba abantu abatubwatirane torora simbe cyandere michiria abantu bacandegete tubakonye ikiyageri ne rigasi abarayi bachorire bagokora reporter egetaseni kya Ndizi TV Italiane Mildred Mumanyi Biamana muri Keto Mildred Mumanyi se oroboti ururikirano wekirare umancho muri yerindete mwarigani captain 001 yatwenye mnara yaya twariganire tukora sense mu yechigosori erinde kingoirana ninchi okora maye ENSA asentira ere yo wekirano
Mono mancho mariko tengeregeta Kisii and Ndizi TV asero terasi echuma yo mwelio yo mwaka wechiri wibere meronge vere netatu echuma yo mwelio kwemenya mange ko sensemo yechigo sorry Ndizi TV tiankwariga vena sama na AMAYIA yechigo sorry buna butambe tebetara nende mo Steven Captain 001 towacha kama na AMAYIA yechigo sorry kwa Bay County abwase omowaziri wensemo ya ICT omekere buna Elido Walo na rekobaga kweneke buna chigo sorry chia Owalo Super Cup kwandra chira senseme yu ya Homa Bay timu Rwanyanza chenya rekoba chikwamererania awasi tariki ya meronge 3 chomotienyo yolitukoli yankyo nigo etimu ebwata osori kurwase chitimu au chia Nyanza chia base kombe ya Owalo Super Cup baranya rekoba kosori ya mone timu ya Gor Mahia asichiseme chia Homa Bay. It was an interesting game at the end of the day based on the objective to us both teams have won because we have realized the purpose of identifying talent that can be nurtured to higher levels. As these matches are going on, we have got a technical committee here led by Tobias Ochola, James Goro Ronge and Gerald Omolo, among others, who are identifying the best 2 players in each position. This will give us a Nyanza combined team that will play against Gor Mahia on the 30th of December at Nyilima Stadium in Asembo, Rarieda sub-county. I think the foundation has given a good direction, especially on talent scouting. I saw a lot of note-taking, and I believe that our players are going to get opportunity in better teams, even in future. I want to encourage Waziri and the whole foundation. Now let us focus on this and further in future look at also the women's side so that we can make it more inclusive. Tawenda se bungia ENSA moya Vihiga County nigo Chris Obuso oyore omobwata likorwasa semu y'abanyamye mbati barashiba solichechi final chega kombe kiayo ekiakire koko asoko bawese semu ya Vihiga County semu yaka 13 asabona nyako bayakire koko asokorera ebiyewa bien koyo korwasa semeyo esago keira bwata ni kuruchi timu aucha FKF Premier League ligi ya National Super League kuterana sege kombe kyo orapa kwa sodia baya bali banyonyori bagabweterega kombe kyo. So kwa leo kuna dimba la Chris Oguso finali ya wanaume na wanawake na hii ndio 13th edition. Dimba hili lilianza mnamo 2011 na mpaka wa leo ndio finali ya leo, na mimi ni ofisa wa polisi, nimerudi nyumbani mashinani kusaidia vipaji, ku-identify talanta katika Chris Oguso. Mimi sina madhumuni ya kusimama kitu yote ya politics ya siasa, sitaki na sipendi hata kualika wanasiasa hapa. Maana nataka hii kitu ikuwe loko, wenyewe waidhamini so that wale wachezaji tunapata kutoka hapa waweze kunawiri katika timu tofauti tofauti. Kwa mfano, timu ya Nzoia FC imefaidika kutoka kwa hii tournament yangu, timu ya Kenya Police FC imefaidika kutoka hii tournament, Gor Mahia FC, Kakamega Homeboys, Vihiga Bullets na Vihiga United. Wote wachezaji wametokea sehemu hii. Ndio bila shaka nimeweza kualika masio wote wa Kenya Premier League wako hapa na sisi. Sio wa Madhara yuko hapa, sio Obure yupo, sio Wabitiko yupo, sio Gor Mahia yupo, Rei sio wa Taska yupo atafika, sio wa Nzoia yupo atafika, na sio wengine wa sita na watarajia kutoka Premier League. Alafu kisha coach wa Vihiga Bullets yuko hapa, coach wa Homeboys atakuepo, na coach wa Mulembe FC atafika. Pia coach wa Madira kwa wanawake watafika hapa. Tukuandaa se ligi ya English Premier League stadi kyo mwezi cha mwaka 2023 nigwe timu ya Arsenal yale kualigania timu ya West Ham London Derby yako sore tigwa semo ya Emirates na se wasori yeyo ego Arsenal ya tiri bakadia bene yo kwenda igoro ase ensemo ya EPL aso mwako yo asifai kole tuchigoli bera ase bosane timu ya West Ham